Ya, kita lanjutkan. Ini masih bersama Mbah Bakir CS. Itu Mbah Bakir CS. Memotongnya sangat sulit itu. Ini Bapak Ali kayaknya ini udah letih ini. Ini demi pemirsa semuanya ini. Gimana Bapak Ali komentarnya hari ini Bapak Ali? Hari ini kita cukup menantang karena kondisi alamnya ini panas banget loh. Sungai saja sampai kehabisan air. Saya makanya sampai minum ini supaya tidak dehidrasi lur. Supaya bisa melanjutkan perjalanan kita yang masih penuh dengan tantangan lur. Lah itu Mbah Bakir sudah mulai motong-motong lur. Oh iya itu. Kok masih dilihat ke? Ini Mbah Bakir sudah mulai nurunkan, namanya ini bambu apa ini Pak Ali? Carang gantung. Ini asli prosesnya kita mencari di alam gini ya lur ya. Yang di rumah itu banyak yang ada lebih sulit lagi, ada yang medannya terjal lagi. Tapi ini menurut aku lebih sulit ini. Akurat ini. Mbah Bakir emang titis ini. Kalau lihat mata telanjang nggak bisa ini tuh. Kayaknya itu istimewa itu, carang gantung itu. Bayangkan ini Bolo, cuma bambu satu bisa dinaikin orang Bolo. Ini dibantuin Mas Santosa yang di bawah ini Mas Bolo. Alhamdulillah dapat ini. Dapat ini dulur. Mau diturunkan ini. Kita nanti sepilkan di bawah ya. Alhamdulillah dapat itu. Alhamdulillah dapat ini Bolo. Bambu carang. Carang gantung ini namanya. Ini karena lebih sulit mau dibantu Bapak Ali ini. Rel ini sulit ini. Alhamdulillah dapat ini. Alhamdulillah. Itu Mbah Bakir masih di atas itu. Bayangkan bambu bisa dinaikin cuma bambu satu itu Bolo. Ini namanya carang gantung. Sini Pak Ali. Alhamdulillah dapat ini. Carang gantung lur. Monggo Pak Ali. Ini carang gantung lur. Nah, posisi carangnya itu jumlahnya banyak sekali, akan tetapi ruasnya numpuk lur. Ini di atas loh ini tadi. Ini hasil eksekusi di atas tadi. Mbah Bakir sudah menurunkan hasil jerih payahnya. Jangan bisa lihat, jangan bisa apa namanya mengkomen ya. Asli ini. Asli dari bambu carang gantung. Carang gantung ini di atas ini tadi. Kalau orang biasa nggak bisa lihat ini Bolo. Mbah Bakir saja nggak bisa turun itu Mas. Masih datang Mbah, pedun Mbah. Turun Mbah, hati-hati Mbah. Itu Mbah Bakir aja yang tadi motong belum bisa turun itu Bolo. Alhamdulillah kita baru jalan sebentar udah dapat dua ya. Satu buat tongkat, satunya unik ini. Ini saya sepilkan lagi nih. Tingginya seperti orang dewasa ini, belum dipotong ini. Ini ruas bawah, ini ruas atas. Ini ruas atas. Numpuk, makanya dijuluki dinamai carang gantung Mas Enggi. Ya. Ini carangnya itu tumpuk-tumpukan, bergantungan. Terus ini juga carang, ini carang kan umumnya satu-satu. Akan tetapi ini karena numpuk di satu ini ruas, makanya dinamai carang gantung. Nah, jangan bisa lihat. Nah, ini pemirsa Bolo Nusantara, pecinta bambu unik Indonesia. Ini menambah langsung kesana. dapat